Banget dah ah. Mana baru asar. Nunggu maghrib masih lama bener. Jebol aja gue ya. Jebol sama siapa tapi gue ini? Ah, apa si Jiung aja gue ajak jebol ya? Mau nih kayaknya dia nih. Tapi tuh bocah di mana ya jam segini? Mana susah banget dicarinya, kira mau TV kalau lagi ke Bintal. Duh, mana lapar bener gua. Aku paranin aja ke rumahnya ya. Ah, aku paranin dah. Wah, cabai gua udah pada gede banget nih. Gua nanam dari kecil, buahnya udah banyak banget. Lumayan buat nyambel ntar sore. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu ngapain itu? Ini lagi ngeliatin cabai gua. Lalu ngapain temen mas sore-sore kemari? Ung, lu lapar kagak? Jebol puasa yuk. Maghrib masih lama banget, lapar nih gua. Astagfirullahaladzim, Li. Sadar kagak sih lu? Dikit lagi mau maghrib nih. Oh. Lapar juga sih. Yuk, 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 yuk. Nah, gitu dong, Ung. Sejalan nih kita berarti. Buka di dalam rumah lu aja yuk. Jangan di sini. Selain gak ada lauknya, ada nyak gua juga. Gua ntar ketahuan. Yaudah, kita cari tempat aman aja dah. Yang penting gak ketahuan orang, biar kagak malu kita. Boleh juga. Yuk, yuk. Yuk, jalan aja, cepet. Oh, lu yang beli makanan nih? Iya. Gua tunggu di bawah pohon mangga babanya si Nasir. Oke. Yang enak ya makanannya. Iya, tenang aja. Bener nih. Ya, gua tungguin nih. Lu tunggu ya. Sip. Nah, aman di sini nih. Gak ada yang tahu ini mah. Mana sih Jiung ya? Lih, wih, beli nih. Cakep, coba lihat. Iya, apaan roti doang atuh. Emang itu cuma segitu, Li. Ah, bagi dua nih. Ya iyalah. Ya udah. Lumayan. Aduh, enak nih. Susah amat sih ini roti. Lih, gua takut ketahuan nih. Malu kan kalau kita ketahuan kagak puasa ini. Udah tenang aja lu mah, aman di sini, Ung. Yang bener lu. Bener, percaya dah sama gua. Nih roti lu makan nih. Gak puasa ya ini bocah. Woi, Ung, Lih, ngapain lu? Hah? Kagak, orang kita lagi nungguin buka di sini. Ah, jangan bohong lu. Itu apaan itu plastik? Orang gua habis petik cabe tadi di rumah Jiung, ya kan, Ung? Iya. Oh, gua kira lagi ngapain lu. Ya udah dah, gua mau nyari layangan nih. Layangan gua putus. Oh, ya udah, mudah-mudahan cepet ketemu layangan lu, Gil. Cabut, ayo, cabut. Cepetan ah. Apaan nih? Hampir aja ketahuan sama Tegil. Iya, untung gak ketahuan ya. Yuk, yuk, kita nyari tempat lagi yuk. Sip. Duh, Ung. Di mana ya, Ung? Ah, sono no, kayaknya tempatnya aman no. Wah, iya no, cakep no. Wah, ini dia nih, aman di sini mana, Ung. Iya. Boleh. Aduh, jadi juga nih. Gak tahan gue, lapar. Lih, ini roti hijau begini rasanya bagaimana ya? Kayak hulek. Iya, tapi bukan hulek ini mah. Kayaknya rasa daun seledri dah ini. Seledri? Lu ada-ada aja, Lih. Mana ada roti rasa daun seledri? Ya ada, Ung. Cobain aja dulu, kan kita belum nyobain ini. Lah iya ya. Jadi kita cobain yuk. Ayo yuk. Aduh, buang sampah lagi. Itu kayak Bang Maling, Bang Jiung. Ngapain nih itu berduaan? Bang Mali, Bang Jiung, ngapain di situ? Aduh, si Nasir lagi. Kagak, Sir. Kagak ngapa-ngapain gua. Ah, yang bener. Abang lo puasa ya? Apaan sih lu, Sir? Puasa gua. Ya, Ung. Iya. Lah itu apa di tangan? Kagak tuh. Nggak ada apa-apa. Oh, kirain nggak puasa. Ya puasa, Sir. Udah gede masa nggak puasa? Lu ngapain di sini? Mau buang sampah, Bang. Ya udah, Nasir buang sampah lu ya, keburu hujan. Oh, ya udah, sana, Sir. Tuh kan, Ung, kagak aman lagi. Udah kita cari tempat yang aman dah. Gua ada nih satu lagi, yuk kita coba ya. Di mana? Sono no. Ayo ayo ayo. Ayo ayo. Ah. Nah, nih Ung. Udah paling aman di tempat. Ini sih monjok begini. Kagak ada yang tahu dah. Wow. Nah, ini tempat apaan, Lih? Ini bekas toilet umum dulu, Ung. Kagak ketahuan dah kita sama di mari nih. Iya, bener, Lih. Kayaknya nggak ketahuan kita di sini. Udah yuk ah, kita makan, lapar nih gua. Ayo yuk. Ah, payah gua ramen udah pada mateng ono. Ah, gua petik ah. Lih, Ung, ngapain lu situ? Hah? Kagak puasa lu ya? Puasa bah kita. Ah, pakai goroh lagi lu. Lah itu tangan lu tadi apaan? Kagak megang apa-apa, Pak. Tuh, Ung, mana tangan lu? Tuh, kosong, Mbak, tuh. Tuh. Nah, terus lu ngapain di situ? Ini, Mbak, lagi nungguin layangan putus. Siapa tahu aja kemari. Iya, Mbak, kagak ngapa-ngapain kita mah di mari. Nungguin layangan doang. Oh, gua kira mau jebol puasa lu. Tua-tua kayak jebol puasa. Dah, gua ke kebon dulu. Tuh. Oh, yaudah, Mbak. Hati-hati. Tuh, kan deh. Iya, cabut-cabut aja, jangan di mari dah. Cari lagi tempat yang lain ah. Itu roti nih. Susah banget tadi mau jebol doang. Nah, nih Ung. Oh, ada baliknya lagi, Ung. Aman ini mah. Iya. Mana roti lu tadi? Nah, lu gue lihat dulu situasinya nih. Aman, udah, tenang aja. Nih roti lu. Dari tadi kita ketahuan mulu, Lih. Mau jebol aja susah banget ya. Iya, Ung. Mana udah lapar banget ini gua. Lih, beneran aman kan di sini, Lih? Aman ini, setahu gua mah gak ada yang lewat sini dah sekarang. Iya, sini. Ini kan? Kita makan aja sekarang yuk. Nah, ayo yuk, boleh tuh. Ung, kalau mau jebol baca doa dulu kagak ya? Ya kali baca doa dulu, Lih. Ini kan kita mau jebol. Oh, kagak usah berarti. Kagak usah. Yaudah kita makan yuk. Yuk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ung, ajan. Mau marah apa seneng ya, Ung? Ini kita baru baca doa, Lih. Ya Allah, niat jebol malah tulus kita sampai maghrib ya. Nah, udah pada ganteng belum? Udah dong. Ngasih nasi dan mana ini? Aduh, lu dari mana? Habis ngaca, udah ganteng. Aduh, udah sini. Ayo siap. Udah siap belum nih? Udah mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Blaus Channel. Ini kan mau lebaran nih. Kita mau ngucapin, maafin kita ya kalau banyak salah, banyolan-banyolan yang kagak pantes, perilaku yang kurang enak. Ya namanya juga komedi, ya nggak Nau? Iya, oke dong. Oke. Nah, kita semua mau ngucapin minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Selamat lebaran semuanya. Hey. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Susah banget lagi deh. Ah. Lih, lu aja yang beli makanan. Ntar gue tungguin di bawah pohon. Mangga. Lih, lu aja yang beli makanan ya. Ntar gue tungguin di bawah pohon babanya Bangga Cinasi. Lih, lu aja yang beli makanan ya. Ntar gue tungguin di bawah pohon mangganya Baba Cinasi. Lih. Lih. Lih, udah yang tadi aja. Oh, lu tunggu. Tuh, Gil. Gil. Kok Gil? Ini roti rasa apa nih, Lih? Hijau gini kayak bulog. Yes. Lih, ini roti rasa apaan ya? Hijau begini. Kayak hulek tadi kan improvnya kayak. Oh iya. Lu ada-ada aja, Lih. Mana ada roti daun rasanya daun seledri. Ya, iya. Yes. Lu ada-ada aja, Lih. Mana ada? Yes. Ah, yang bener. Abang nggak puasa ya? Ah, bah. Yes. Ah, yang bener. Abang nggak puasa ya? Ah, yang bener. Abang nggak puasa ya? Aha. Ini bekas tempat. Yes. Ini bekas dulu WC umum. Puasa, Bang. Salah. Kakak. Iya, Bang, bener. Kakak ngapa-ngapain kita mah di mari. Nah. 1, 2, 3. Ah, payah gua orang mana udah pada merah udah soal. Duh, dari tadi kita kotet. Leh, beneran aman.